Naka-live kan? Sige, mention pa. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dili pas kasama kinibugod kayo alugar. Identero paginian ken ulay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran dili damag winupas masamak. Dili sumbat dili agtuturay kadili issues. Ken kalikagong dili umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipat. Agkimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan amin ket may payan ti gundaway itinayto ya programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto.
ti Sabado, when numalem ti Sabado kakailan, petsa 4, iti bulan ti Marso 2023, manibod ti ENR Online, may danong ka na kayo, ti sabali man na parang ti programa tayo, Damdamag ni Berto. Dari apo di pagayamyo, Robert Berto de la Cruz. Iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin, para kadidi may dasar nga damdamag, ngayon ka intay pagsasaritaan, ken pagsisinukatan, ti kapan panunutan. Dahil sa gano'n apo, dito agtultuloy apo nga panakain-investigar, dito hazing, ipupusay ti may sa apo nga estudyante ti Adamson University, agtultuloy apo nga di kitay suspect sumuksuko da, ngem adda di kitay natayen, wenno naduktalan nga natayen, nga adda panakainaig na iti detoy nga kaso, gagayem ken kabsat. Iti sabali nga bangir, 7 nga tattao di kiti natay, nasursurok ngem 20 di kiti nasugsugatan, iti may nga desgrasya, iti may nga ili ijay probinsya ti Pangasinan. Ken padaanan nyo gagiyim ken kamsat, ijay probinsya pa ilaing ti Pangasinan, adda panangipawil da apo ti panakaiserek di kitay manok, ken sabali pa nga poultry products, mairaman ti probinsya tay nga Ilocos Norte, nga paggapuan dagiti kakastoy nga taraken, tumataya manok nga saan nga ipalubos ti probinsya ti Pangasinan nga sumrek gagayem ken kaabsat. Iti sabali nga bangir, deti barangay ken SK elections, Commission on Elections kaabsat ken gagayem nagbalaag nga dagiti masapa nga agkampanya madusa kakabsat. So nga digiti agnay-ngayangay, lalo na nakaipila kayon iti kandidatura yo, kasi by July mabalinen ti agpila kakabsat ken gigiem. Department of Education, saan na nga suspension ti klase uray no may patungpal ti strike wenno tigil pasada dagiti jeepney drivers ken operators. 94% apo diri nagkari nga tablaen da ti transport strike gagiyem ken kamsat. ROTC nga may purpursigi apo gagiyem ken kamsat, agbalin kano nga optional laeng. Dagito apo tinsagana mi hindi pagsasaritaan ken padaanan nyo apo deti special guest tayo ti Sales and Marketing Officer ti may nga hotel Palacio de Lawag gagiyem kamsat. Adamin deti kakaiba apo nga promo da. Instead nga inkay jay, di ba kaadwan na ket ti restaurants, hotel, kaadwan na nga pang-entertain da iti tao or customers da ket music, ada banda, ada one-man band, ada full band, ada video okay, gagayem kamsat. Ngem isuda sa Bali, gagayem kay kakabsat. Movie, ti pelikula, ti ipabuya da. Padaanan nyo apo, ti Sales and Marketing Officer, ti Palacio de Lawag, makainuman teto ni Mr. Rizal Viejo. Dagitoy ken sabsabali pay, tampok pare di may nga oras ni programa Damdamag ni Berto. Damdamag ni Berto, programa pakidanunan dili paspasama ken ibugod kayo alumar, identero paginian ken uray di balasyo tao. Damdamag ni Berto, pakaidasaran diri damag wenno paspasamak, diri sumbat diri agtuturay kadiri issues ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto, awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian, tapno maamuan ti publiko, ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan, amin ket may payan ti gundaway, iti dito yung programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto! Daytoyen tinurore digiti agisem kadiri daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort,
Nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa di shower rooms, Blue House mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa, ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si Degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo, ti Blue House Beach Resort. Masarakan di barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Para in reservation, tumawag ni cellphone number 0963-003282. Blue House Beach Resort. Okay, gagayim ka amsa, di palpalagit mi ka na kayo. Nang rugi na po, dito the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Nang rugi pa po, di Marso 1, kakabsat keng gigim. Iso nga, awan sa baling aramiden nyo, mapan kayo apo ag picnic, no mapan kayo ag picnic, diretso kayo, iti Blue House Beach Resort, gigim keng kamsat. Entrada pa lang nga po, adain sigidang nga regalo yo, kaspaset apo, dito the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Kada maakupar nga may isang cottage po, maupaan nga cottage di Blue House Beach Resort, automatic insigida. Adda maited nga insigida nga Blue House Beach Resort t-shirt. Gigiyem keng kamsat. May salang, Then, maikan kayo amin nga nagkukuyog iti raffle coupons. Makita yo po diti coupon nga adadtoy gagiyem keng kamsat. Makikita yo iti screen. Diti nga raffle coupon, ije nga isurat yo apo tinagan, address, ken phone number yo. Then, i-drop you DJ stub na, ka DJ tambiulo, maangay to apo di kita draws, weekly draws, premium apo, first prize, second prize, and third prize, gigiyem keng kabsat, imported canned goods, imported, take note of the word imported canned goods, saan lang data? Adu pa apo, ti maited, adda pa sa nga pulo nga tickets, nga maabunot nga digitoy ket umawat iti sag duduagasot a pisos gigiyem keng kamsat. Then addan to apo dito mid promo draw di kating nga anti draw gaay iti promo gigiyem keng kamsat. Mayuswat apo ti maysa nga draw nga pangabakan nyo ti dadakkel nga cash prizes. 5,000 ti first prize, 3,000 ti second prize, 1,000 ti third prize, plus gift apo adu nga regalo kada kita nagasat nga mga bak. Maangay to pa apo digiti paayam nga adda apo iti nakasagana nga papremyo. Then yung grand draw natin, amin nga non-winning stubs gigiyem kamsa from first week up to the last nga lawas para iti dito nga promo, isuda amin na po ket addaan ti chance nga mga bak hindi agkakadakkel pa premyo. First prize para di grand draw, 10,000 pesos. Second prize, 7,000 pesos. Ken ti third prize, 5,000 pesos. Ken adupay nga consolation prizes gagayem ken kabsat. Okay, so tilaing aramidon nyo, mapanagakupar, mapanagupa po karite cottages, shades, tibiyang ti Blue House Beach Resort, ti barangay 37 Kalayab, Lawag City. Agur uray ti adu nga papremyo, kapara kada kayo. Gagayem ken kabsat, manipod kada Mr. Rexy Buyat, ken ni Mrs. Nancy Buyat, ken ti Sibukay la pamilyada. Digito di dagtagi ko apo di Blue House Beach Resort. Di ulip-lipatan the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Agur uray ti agkakadakkel a papremyo. Pagbalinen nga duble ti ragsak, iti panag titipo na po wenno panag picnic iti Blue House Beach Resort, barangay 37 Kalayab, Lawag City. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, digiti negosyo, ada anda pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti barangay 50 Butong, di Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka, ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Okay,
tuloy-tuloy. Sa nga pulo ket minutos kalpasante oras tayo alas 12 gagayem kamsat inyatidug apo. Idi agarup talupay a bulan ti gobyerno probinsyal ti Pangasinan ti temporaryo apo nga panakaipawil nga maiserrek iso amin nga klase ti poultry products kas ti itik, pugo, inati digiti called nga manok apo di agitlog nga mailaklako panagpapisa iti itlog, kalapati, game fowl, ready to play, ken sabali pay nga poultry birds ken products manipod ti sangapulo ket pito a probinsya tapno mapagtalinaed nga bird flu free ti Pangasinan, nalawang amin ti Pangasinan, gagayem kay kamsat. Dati executive order, nga naiparwara po idi Huwebes, gagayem kay kamsat. Kinuna ti gobernador, nga ni Gobernador Ramon Gico III, nga agingga iti Hunyo 30. Idi dito yung atawen, ti panang paigit da, weno temporaryo, nga panang ngisardeng, weno saan pelang yung panang kaisirrek, dito nga poultry products manipod ka rin sumaganad nga probinsya, Bulacan, Pampanga, Nueva Ecija, Tarlac, Laguna, Sultan Kudarat, Benguet, North Cotabato, South Cotabato, Maguindanao, Isabela, Rizal, Quezon, Kalinga, Aurora, Ilocos Norte, ken Ilocos Sur. Ayun dito probinsya apo nga ipaawil da nga may serek dito kakastoy nga produkto kang runan na ti manok. Kunada kunada nga awan met ket dipay tina-report nga kaso ti avian influenza subtype H5N1 iti Pangasinan nupay kasta kasapulan nga patungpalda iti temporaryo nga panangipawil iti isiserek dagiti so amin na klase ti pato, pugo, manok, dagiti agpapisa apo ititlog, kalapati, ken sabsabalipay, basta dagiti muna nga na-mention tayon, gagayem ken kamsat, ken mapaigitan ti panaggaraw ti sabsabalipay nga tumatayab, manok, kada poultry products, tapno mapapigsa ti serbisyo ken regulasyon, kontrol, aging gana apo nga malpas dito yung intendang pawayway wenno pa nakaipawil temporaryo pa nakaipawil ket mapaigitan pa apo di aktibidad para di quarantine tapno mapagtalinaed nga natalged tinasaong lugar iti daytoy nga sakit gagayem ken kamsat. Kinuna ni Gobernador Gico kasapulan ti veterinary certificate, veterinary shipping permit, animal welfare registration certificate, certificate of disease-free status, handler's license certificate of registration, ken transport carrier registration certificate, tapno makastrek iti probinsya digiti broiler poultry products. Adaan pa iti nagdudumang kasapulan para iti panakaiserek ti day-old nga piek, gagayem kamsat panagpapisa ka dito itlog, presko nga karne ti manok, ken kastameten produkto nga frozen nga karne iti manok, gagayem ken kamsat. Nagbalag ni Gico nga dagiti mangsalungasing iti daytoy ket maipanda iti blacklist babaen iti provincial government. Inayon ti gobernador nga dagiti saan namang surot iti daytoy nga nasaong bilin ket maipan iti blacklist gagayem kamsat ken saan da nga mapayagan wenno mapalubusan nga makitulag makitransaksyon iti panakaipa tulod dagiti baka kada manok iti daytoy nga probinsya. Ti provincial veterinarian quarantine officers ti lokal nga ken ti lokal nga nailya na pulisya ket mangipani kanda apo ti poder tapnoy patungpalda tinaiget pa nag-checkpoint agingga iti masakupan igid nga masakupan ti probinsya ti Pangasinan. Dagiti lokal nga local executives mamayor ket napusganda nga tumulong para iti panakay patungpal deto nga pamilin. Deto nga pang temporaryo nga panakaipawil apo ket parang ken panagpaiget ket rumbeng nga nalpas kuman itay Marso 2 ngem nayalud-ud deto apo aginggana iti Hunyo 30 gagayem ken kamsat iti daytoy nga tawen gagayem. So no kastoy apo ti addang diti ano tayo karuba tayo nga probinsya
possible nga dati anda ada digiti reports sa gigiyem kamsat amuyo ada digiti nga hanlang kami na i-confirmar digiti otoridad digiti right persons ada pa nagdanag idimet ora ti probinsya nga Ilocos Norte may panggep apo iti bird flu gagiyem ken kamsat isu nga deti siguro gapot adda rin nagpositive apo kadeti nga lugar or kabangibang na nga probinsya isu nga deti ti aramiden ti madaydayaw a gobernador kakabsat ken gigiyem nga mamuyo no may patungpal ti kastoy iti may nga lugar ada pa nagkisang panagkirang ti digitay kakastoy nga produkto nga mangitunda apo ti panagngato ti presyo ket agsanek DJ epektuna gagiyem ken kabsat kadagitay end consumers wenno digitay tattao gagayem kamsat malagip yo po ti presyo ti baboy di imbabot pa ti more than 500 di Metro Manila iso nga dito ti probinsya nga Ilocos Norte di ado di kiti agirwar ti baboy mapanda ilako kada kiti agibiyahe nga mapam Manila ket maagawan apo ti probinsya tayo iti konsumo nga nang itunda iti nangato nga presyo apo ti karne ti baboy gagayem ken kabsat iti merkado parang ganon yung epekto so no anyaman apong adang nga panang paiget panangitunda iti lugar tapnon ti kasta agbalin nga natalged kadagiti kastoy adda kasukat na parang domino effect no nagtulid DJ domino adda tupakan na ket agtulid tuman naging gana nga agsanek apo kadagiti end consumers DJ apo ti epekto na ti kastoy nga mawan ti mabalin nga maaramid no saan apo nga aramiden deta tapnon ti kasta mailiklik ti lugar kita nyo dito isyot sibuyas idi inyupen ti Presidente Marcos apo ti panagangkat ti sibuyas from abroad anat reaksyon ti tao aglalo digiti kontra Marcos gigiyem kamsat awanen matay digiti lokal nga patpatanor ti sibuyas ataket na uray DJ asking price digiti onion farmers nabababa pa ila di imported so ayon na pa iti papananda yung ganon nga manangarot ti aramiden ti may isang leader gagayim kay kamsat no di nasalbaren di nasyon na ket umabutin na po ti pitugasot 50 pesos ti kada kilo idi ti sibuyas shortage nga rod awan na po awan ti supply tayo iso nga dijay nangato ti demand nababa ti supply suma total nangato a presyo law of supply and demand gigiyem ken kamsat nga DJ ti maysa nga mabalin na mapasama kapoy ti maysa nga lugar no implementar na ti kas tim implementar ti gobernador ti Pangasinan nga panang temporaryo nga panang ipawil na nga maiserrek digiti kakastoy nga produkto especially karne ti manok iti probinsya ti Ilocos Norte agsanek kadagiti end consumers gigiyem ken kakabsat ti epekto na wenno negatibo nga epekto na ti kasjay but awan ti maaramidan no saan nga ti aramidan digiti agtuturay tapno masalbar jay ilida iti mabalin nga isiserrek digiti kontaminado wenno apektado iti bird flu gagayem ken kakabsat. Okay, kasangana na pong itultuloy tayo abot hintay pa nagpipinadamag. Agyaman tayo kadigdis kumaganad. Thank you very much, Dr. Alan Thailand, St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo apo, kit-kit yung nagpakonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Thailand. Thank you very much kini Mr. Victorino Pasqua, iti Honolulu, Hawaii. Maraming salamat TMT Construction Company, Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. Laude na po ti Cabeza Elementary School along Airport Road, gigiyem ken kabsat. No agkasapulan kaya po ti construction assistance. Manipod pa nakaplano aging ganat malpas ti pasdek wenno kahit yung iparakder. Sindadaan ti TMT Construction Company nga mang serbika na kayo iti nababa presyo babaen ti panangimaton. Ti badaydayaw apo konsehal ti Ili ti Marcos, konsehal Telwin Tapawan. Agyaman tayo pa po ti Pugad Lawin Carbas Aircon Service Center. Iti Balintawak Street, dito siyudad ti Lawag. Adanda po ka di nagkakalaing nga aircon technicians. Tapnon ti kasta, ornusin dati problema ti aircon ti lugan nyo. Maraming salamat, Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16 Bacaray, Ilocos Norte. Ma'am Esmer Galisinao, manipo na po iti Pagilian, Espanya, Barcelona, Espanya. Maraming salamat, June Floor Apartment, Barangay 50 Butong. Dito yung siyudad Tilawag, babaeng ka ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. kaya ni Mrs. Florentina Dadula Fiesta di Honolulu, Hawaii. Maraming salamat, Cherry Lynn's Crispy Chicharon. Magata nga po, iti ground floor, ti mismo nga sa Nicolas Public Market, pakairamanan di risab sa balipay nga putahe. Crispy, malinamnam,
Raman nga di to kalipatan, Cherylin's Crispy Chicharon. Babaen kada Mr. Henry Vallador ken Mrs. Cherilyn Jacinto Vallador, eri Santa Maria, California, Estados Unidos. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di grubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pay pagpilyan nga gowns sa babae kastamit ten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni Suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon tilugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no namang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagit ti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na isi pinaglamiis na mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagiti rugit DJ air conditioning system ket at tendency na nga ag high blood iso na ma-permit DJ puso tao ma-permit DJ compressor no ka mang Robert. Hello, good morning, good afternoon. Okay, tuloy ti programa tayo Damdamag ni Berto. Itinete kung daway po, makain naman tayo live and exclusive ni Mr. Rizal Viejo, ti Sales Marketing Officer apo ti Palacio de Lawag. Ada dito kakaiba apo nga ano da, promo da, gagiyem kayong kabsat instead of live band, gagiyem ti ano da is movie. Then i-offer da apo dito buffet dinner, gagiyem kayong kabsat. Dito yan mo, amok nga ado dito agkalikagom nga mapan ka dito na duma-duma lugar, agsesearch da no sa dino ti papanandaan, mailiwan ti tao. Kada ito yung alaldaw apo nga agbabanding iti arwar, especially restaurant. So nga, ado dito ti maod nga klase apo ti mapan pagpapanganan, paggiinuman, kadadaamin namin. But kakaiba itong diskarte ng palasyo. Okay, itinet niya gundaway, live and exclusive, makain naman tayo, Mr. Rizal Viejo, Sales and Marketing Officer, ti Palacio de Lawag. Sir, good afternoon. Maraming salamat, itinet mo gundaway. Iti programa tayo, Damdamag ni Berto. So how come, kasano yung na panunutan, ti kastoy nga promo, itinet ti restaurant and hotel, hotel and restaurant, ti Palacio, apo Viejo, sir. Actually, ti restaurant ti Palacio de Lawag saan pa nga established. Kamo ti kaadwan is coffee shop lang. Which is we offer breakfast up to dinner. Ti amot kaadwan Robert is para kadagitay laeng in-house guest. Tatan gaputa gastoy adot ti agtaod nga panganan tay kunamon dagitay papanan ti tattao. Mostly aday tay live band, acoustic band, open bar kasjay. Datay may sang gayem mi nga nakapanunot isot akin idea kadaytoy nga instead nga
dagitay sounds, live, which is napadas mi matiditi nagpa live acoustic banen kada iti Barti Palacio de Lawag. At the concept na is ang nga tanu agpabuya tayo kadagitay old movies, kadagitay romantic comedy nga tay kayat mo nga ulitin even nga nabuya mon kayat mo man nga ulitin and so dayjay in Rugimi actually third week dahito yan kayat dahiti may kadwa nga week napintas met ti response ti ditay tao nga may ken naira na nga duragitay balikbayan kasi February is babagasyon nga balikbayan nga kalugaran tayo metlaing dito Ilocos Norte. So after 3 years, almost 3 years namin na ti pandemic at ti magagaran nga bakasyon dito lugar tayo Robert. Sir, okay. So after the pandemic, we back to normal operation last February last year. So napintas met ti anayas na diretso met ti guest which is dagitay grupo dadawet dagitay student groupen which is iso ti cater ti Palacio de Lawag. Then there are some seminars so as jay. So dahito i-offer mi tatakayat mi nga i-offer is Spanish menu which is Okay. almost met amin nga dagitay menu tayo ket natawid ti Espanyol, di ba? Even dagitay apelyido tayo kada ket nagapumit ti Espanyol kagaya daytoy apelyido nga viejo which is viejo meaning old. So, dayay. Not only Spanish, pero no ananto ti request or kayat dagiti kaadwan, mabalintay tumet siguro nga i-provide. Okay. Siyempre, dito ayan tayo, kasla ko mailokano, pinakbet, tay igado, kada siyempre lagi tay agapot sa baling luglugar no may dito Ilocos Norte dayati sa Pulenda kasi sandaunay nga maramramanan tatan dagiti met kalugaran tayo kayat damit maraman dagiti sa baling putahe di ba? Okay, sir, yung sa sa buffet dinner, saan po ba yan? Sa may swimming pool? Kasi tingin nila kabisadok dito Palacio, ket dito swimming pool, tayo di nag-check-in na, di kapigsat COVID, ti almost 10 nights, ket matamtam dagat di swimming pool. Ano? Okay, so saan po yan? Apo Viejo? Dito nagbaitan ti swimming pool ken dito main building, Robert. At daytay open venue jay nga tawagan mi nga Patio Palacio. So dagiti nagan ngamin dagiti function hall miket Spanish met lang kasi sumursurot met lang kaday nagan nga Palacio. Okay. Palacio de Lawag. Even dagiti other function hall daytay Princesa Urduha, Dato Sumakwel, Raha Sulaiman, and then daytay open venue mi is Patio of Palacio. Okay, so Mr. Viejo, since nga in Rugio dito better than mang-hire kayo iti banda, especially pole band, acoustic band, or solo performer, Apo Viejo? So far, mangrugrugi tayo met pailaeng, medyo accepted met. Dagiti tao dito dagiti kalugaran tayo dadamit dagiti mga pero mostly dagiti the age is between mga 30s and up kasi pero no dagiti millennial siyempre handang mahilig ka dagiti movie nga kasi pero no adan to survey ta kayat da kasto mabalin damit ti ag request no anya kayat da nga
mabuya. Tatano dahil mang-hire tayo ngamin iti live acoustic band, when no live band, siyempre bayadam dahil ag-perform. Pero so kailangan talaga nga ag-market ka. Ag-sell ka tapno to come up with the payment deadline kada tay hiram acoustic kas jay ket nagina ti pag renta ti acoustic band or dati live band. Or maybe mabalin diskarte na rin yan na para hindi aangat yung presyo kasi no ag-hire ka nga kunam parwarem injay bayad DJ Meno or i-sell ko di ba? At takos na amin daya no pero okay. Okay. So you being the sales marketing and sales officer iti Palasyo, pagka may ganitong promo Apo Viejo, is there an age bracket na target mo? Kasi tikunam di millennial parang hindi nila ma-appreciate. So pagka nagplano ka ti ma-promo para iti may isang negosyo just like hotel and restaurant, may bracket yung edad na target mo for that promo, Mr. Viejo? Saan metkit ding tay target no di ket tay family. Siyempre no family kadwa na dagiti anak da or dagiti magup-opisina. Dagita ti target ni kasi no tay live band siyempre ti market mo diyan dagiti millennial. Okay. Or no met dagitay medyo kaedad tayon dadamit ka jay nga kasi no dati alam nga banda is amo damet nga say no sino jay crowd isumet ti perform da. So kaday ti nga inyus what mi itat nga buffet. So far, awan met ti target nga age. Hindi ka tay family. Daya ti concept ni Robert. Okay. Para it information ti kadwan na kasi pagka buffet no kunatayo ket they are counting on the foods no mano nga klase ti menu or recipe ti mai-serve Apo Viejo. Buffet da ito complete meal kasi kung natayo complete meal from soup, salad up to drinks. So ti adda tay salad amon ko na then soup then main course actually that the main course is 1 2 3 4 5 6 7 to 8 main course. Including dagtay pizza kasi i-consider tay nga main course met lang dagtay pizza kada dagtay pasta and then dessert and drinks. Okay. Mano itayen Apo Viejo per head kadati buffet dinner together with the movie? Actually in Rugimi 599. Pero on the second week pinagbalin ni nga 480. And then no dagitay kid na below mga 7 below free no kada yan ngem no tay 12 siyempre mabalintay nga i-half rate mo kada yan. Okay. Mr. Viejo, adiri agdamdamag no mabarinda ka no ti agorder ti serbesa while watching the movie, sir? Mabalin sir, mabalin. Kasi even nga dajay barmi no kayat da nga siyempre sa bali ti ambience di open sa bali met talaga nga bar. So mabalin that gorder while watching the movie. Okay. But ano na yan? Out na sa regular pay fee na additional charges na from the rate of 480. Okay, sir. Baka kahit mo nga i-mention the location and some other facilities nga mabalin nga ma-avail digitay customers nga mayat nga umay dita. Go ahead, sir. Go ahead. Okay, thank you. Actually, the Palacio de Lawag is already 26 years of operation. 13 years nga single proprietor under the management of the late Mr. Nonong Manuel Nonong Ablan.
And then 2009 take over by a corporation. It says tinagan na ibis palazzo, and then itatata corporation and palasyo, which is dati palasyo is original nga nagan na idi. Ngem adalang dati pan nakalito ti dagitay umili ta do dati Carmelite, di ba, kuna tayo palasyo ngamin ti adada nga nagan dati Bishop's Palace tayo dito ilawad. So dadagitay instances idi karugrugi pala ing dati hotel nga adada umay ag mangsapsapol kini bishop at ganda nga marriage contract, and then ijemet Carmelite dadamit dagitay mapan mayaw awan nga mapan ag check-in or ag inquire iti event or whatever na regarding hotel. So napanunutan ti management idi nga pagbalinen nga palazzo, the whole say. It's Italian yon. Kasi mursurot met dagi jay nagnaganti function hall nga like yung patio itata piazza idi dayjay. So aside ka dito yung open meet at nga open buffet, adamit lang dito restaurant mi nga i-offer mi kat dagitay Ilocano native foods like pinakbet, dagitay menu tay dito Ilocos Norte. And then we have various function hall. It can accommodate from 30 up to 250 person. In the occasion, debut, wedding, mostly seminars. Okay. Dagiti interesado nga umay open ti buffet dinner mi every Friday and Saturday starting 6 p.m. The location dati Palacio de Lawag is just in front of GSIS. The location na is at Barangay 27, P. Paterno Street, more on Vintar Road, kilala nga Vintar Road dati Palacio de Lawag. Okay. Then, okay, another question, sir, dito ay text in question. Pwede makuha yung room rate nila kung ano natin, sir? Room rate. Yeah. Okay, the room rate tayo is standard single is 1,445 inclusive of breakfast, use of the swimming pool, no entrance fee at the Sultan Music Bar. Then 24 hours Wi-Fi, then hot and cold shower, cable TV, completo amenities, and then we also offer massage service. Okay. Then double occupancy is 1,700. The same, inclusive of breakfast, and then use of the swimming pool. Adamit daytay rooms mi nga tay family room nga magun ko na, pero ti set up na dayjay is at the double deck na. Like for example, a group of 4, set up na nukwa is may isang single bed and then double deck. Okay. Pang triple dayjay. Okay, sir. Okay, sir. Maraming salamat po. Itindad mo gundaway. Itang malamili programa tayo, Damdamag ni Berto. Sir Robert, napinpintas to siguro no, the time mo, iset mo to may kanto mismo dito Palacio de Lawag, tapno experience mo dito yung offer mi nga buffet. Okay. Maybe next week or the other week that ito panakasangom o may kanto tapno. Okay, sir. Thank you, sir. Thank you. Okay. Maraming Thank salamat you. po, Mr. Rizal Viejo. Manipo na po iti Palacio de Lawag. Okay, thank you.
Daytoyen tinurore di kiti agisem karidi daan na lugan wenno di kiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito'y nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud kakailan, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Okay, thank you very much Mr. Rizal Viejo. Ayun po sabsabali movie instead of music. But ada kanumit apo J Barda but adamit music Jay. Amo yun no daduma yung mga digitay kakastoy apo nga promos ado digitay pumatok gagiyem kay kabsat damit digitay saan nga pumatok nga promos gagiyem kay kabsat amo kabdo direct sapsapol ti mabalin na papanan aglalo digitay kakaiba so yun po na natin kasi Mr. Viejo is keep on inviting me ang mapan ngem pwede time ko nga napan gagiyem kay kabsat idi kalmang kita umay kanto sir ko na ngem ala kita ektukit awanti budget ko kunak maki mangsapulak pa iti sponsor kunak. Okay, thank you very much kadi sumaganag ni Dr. Alan Taylan iti St. Camilo's de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, Lawag City. Adari-kirik na inyo apo ti Baguio ket ket yung nagpakonsultar iti doktor, mapani ti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Maraming salamat TMT Construction Company, 48A Kabungaan North, Lawag City. Amin na po construction assistance nga kasapulan nyo, manipod plano, aging gana nga matpasti kahit yung ipasdek na masindadaan na po ti TMT Construction Company, tineng kalintigan nga presyo. Kukuha kinimat po ni Honorable Telwin Tapawan, SB member, Marcos Ilocos Norte. Thank you very much, Pugad Lawin, Carbas Aircon Service Center, Balintawak Street, Lawag City. Ada na po kariti nalalay nga aircon technicians, tapnornusenda. Di problema ti aircon tilugan nyo. Engineer Neil Jose, Mangimatmaton. Maraming salamat, Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much, Ma'am Esmer Galisinao, Mariboda po Barcelona, Pagilian, Espanya. Maraming salamat, Mr. Victor Pasqua, Honolulu, Hawaii. Thank you very much, City John Floor Apartment, Barangay number 50 Butong, Lawag City. Babayin ka ni Mr. Aurelio Fiesta Jr., kaya ni Mrs. Florentina Dadula Fiesta, Honolulu, Hawaii. Maraming salamat, Cherry Lynch Crispy Chicharon, Crisping Chicharon, Ramanya Dimon Tupulos Kalipatan, pakiramanan din sa bali pa nga putahe nga Lako Dabo, ground floor, ti San Nicolas Public Market. Gagayem, babayin ka ni Mr. Henry Vallador, kaya ni Mrs. Cherilyn Jacinto Vallador, ti Santa Maria, California, Estados Unidos. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Ada pinabatbat
pati 7 minuto sa po kalpas kasangmanan ti oras tayong alauna iti dating nga malem iti Sabado 4 ti mabilang iti bulan ti Marso 2023. Happy birthday gayam ken ni Mr. Oscar Casimiro dita barangay Payas San Nicolas gigiyim ken kamsat agkasangay iti dating aldaw my friend. Happy birthday, more birthdays to come, more blessings. Mr. Oscar Casimiro, iti barangay Payas, San Marcos, San Nicolas, Ilocos Norte. Sapay tagbalin niya na bunga, ken masad adupay nga panagkasangay, ti maabot mo, Mr. Oscar Casimiro. Okay, kabayatan na. Dati mapaspasangasanga na po nga barangay ken kabataan eleksyon. Ada ti pala aga pong imparwar ti Commission on Elections nga sumango. When mabalin nga mapatawan tinadagsen na panusa di kitay agsalungasi nga po when aspirante para di barangay ken sanggunyang kabataan eleksyon gagiyan kasabay apo iti panangipalagip ti Comelec nga maipawil iti nasapa nga panagkampanya premature campaigning nga po manipod Hulyo 8 aging gana ti Oktubre 18 gagiyem ken kakabsat so amo yo adu di kita kasto nga balag ti Comelec ngem no mapanti korte narigat nga i-prove kuna damet detan to pay vote buying nga po narigat pay we will charge you and will surely disqualify you since you have already filed your certificate of candidacy and is engaging in premature campaigning which is prohibited kuna po ti Comelec Chairman George Garcia gagiyem ken kakabsat Yoray di mumulmultaan rin, disqualify yung latan, may mayat pa, tapno agnakem, di kita kastoy, po, Sigun pa iti chairman, ti Commission on Elections, nga ni Garcia, no maipila mon ti Certificate of Candidacy, may konsidera kanya kandidato, iso nga, mainyaka rin iti si Bubukel nga puwersa ti linteg kengka, kas na isaguday iti section number 18 iti Omnibus Election Code no sa dinno nga saan mabalin nga agsursursor nga agkampanya or mangipaay ti anyaman na banag ti maysa nga nakaipilan ti kandidato na naka na tudingan ti aldaw nga panakaipila ti kandidatura manipud Hulyo 3 aging gana iti 7, 2023. Ayun nasapa po dito panagpila. July 3 up to 7 iti at daytoy nga tawen. Amuyo para kanyak namin ada rigrigat na po, ada narigat nya na dito ada narigat nya parte na dito nasapa ngamin unay apo nga panangi tuding ti Comelec iti filing of COC para kaditay barangay aspirante apo iti barangay nga officials ken kastamit ten digiti kasi pagka nakapila kan nakatuon yung nag-inobserbar kayo at di mo kayat ti malamangan gagiyem kay kabsat or otherwise digiti tao nga papanan ni nakapila kakabsat kay gagiyem madiskarkuluda mabalin nga ti panagawad da agkam kampanyan uri saan met kakabsat kay gigiyem kasla ko may suna kay tricycle driver inlugan na dito may nga pasaheros di na pinagplete pasuksok di jayen kampanya di jayen kunam tumanan wenno saan agpadaya ket mapanagimbitar ti adu a tao agsarsaritan makisarsaritan to amang ante ibagadaman niya ko di jayen so ape-ape ngamin nga nasapa una yan yung question but ada tinagbali na rason na po ti Commission on Elections and at the same time they have their own calendar of activities para iti barangay ken SK election gigiyim ken kamsat ngem no siya adda negatibong epekto na detoy adda negatibo nga wenno adda mabalin nga pagtengken pasama ka nga maaaramid gapo iti deti nasapa pa nagkampanya gagiyim na panasapa nga panakaipila di kandidaturam kailan ba yung election it's October gagiyim kamsat so we have July, August, September, October 3 months pa santo maited di final day para iti panagkampanya di iti kandidato gagiyim kayong kakabsat dinakamat pa ni Garcia nga ti panakayuswat tinasapa nga panagkampanya uno panagipila iti kandidatura ket mangipaay iti dalan para iti Commission on Election the poll body nga mangsungbat wenno mamagsungbat kadagitay pilaan wenno
agsalungasing. Ayun yung ano nila, idi pengen parwarda detoy. Tapno gano mabantayan, makita dano sino di agsalungasing apo. Kasi pagka pagka aktibidad dan siguro maawan DJ atensyon da po kaditi sabsabali nga violators gigiyem ka kabsat nga kandidato wenno nakapila iti kandidatura na gigiyem keng kabsat imunan nga intuding ti commission on election nga ti campaign period para di pa nagbubutos ket Oktubre 30 manipod po iti Oktubre 19 aging ga iti 28 habang ay dinto nga ti election period ket manipod ti Hulyo 3 aging ga na iti Nobyembre 14 gagayem keng kamsat so di election period ana di kita mapasamak no election period gagayem keng kamsat ganban gagayem keng kamsat panagapointar panagikat kadigitay adu digitay prohibitions pagka elections gigiyem kamsat adu digitay may pakat nga deti ket nakasaad apo iti omnibus election code nga uray digitay local government units masapol nga ipatungpal da gagiyem kay kamsat gapu ta isungarud ti linteg kakailyan so from that ti election period apo para iti barangay ken SK election kakabsat ken gigiyem ket Hulyo 3 aging gana iti Nobyembre 14 so by July 3 data yung ti election period mabalin pa inukwa na po ti agiswat ti Commission on Elections kariri checkpoints but adda digitay regulasyon nga dapat nga suruten na po para iti COMELEC checkpoint gigiyem keng kamsat nalawag di jay lugar adda placard no ana jay checkpoint gigiyem keng kamsat but kang rodaan na po digitay pan nakaipawil digitay mabalin nga pakaaramidan ti saan irregularidad during elections time election time so sapay po tungpal amin digitay ito agpila iti kandidatura na para apo iti detoy mapasungadan nga basing kawel ti politika iti beneg ti barangay kang na po ti biyang di barangay officials ken opisyales para iti samahang kabataan. Okay, awanin na po tinabati pa yung oras ti dito nga aldaw para iti programa tayo Damdamag ni Berto. Dati di pagamyo, Robert Berto de la Cruz. Iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibati minti na talinaya malim ti Sabado yu apo, agyaman kam tingkay panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugot tayo alumar. Idintero paginian ken uray di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway iti daytoy programa. Damdamag ni Berto. Rangkay ti publiko adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto. Tumulong para iti pa nakasalbar ti biyag. Pambalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Wait, nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ti panagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket aysa kadagiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted detoy iti self-fulfillment as they say or sense of self-pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumpas na. Hala nga may nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally, tabagbagi tayo, ano digiti advantage na kasi no agdundunar tayo ti dara apo, we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially tayo kunada cardiovascular illnesses related.
So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket na ikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngamno agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga dagitoy tina-find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tayo iti condition ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Tinapalabas. Namulit yagdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasae masugat. Tinapalabas. Iri may kadwa gundaway papagayam kablawan na kayo manen itinagasat nga malim ti Sabado yo. Para il programa tayo tinapalabas nga idanon ti ENR Online. Dito pagayam yun ni Robert De La Cruz kadwa tayo ti Technical Control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Tapno da kami apo ti mangidanon para iti may katlon nga panakaituloy nga maibasa dito surat nga nakaipalaunan tinapalabas iti ayat ken biag ni pagayam tayo Sabina. Awisan da kayo nga ron ngayong kamkadanggay tilasod ti maysa nga oras. Ngayong kasangwanan papagayam, ngayon tayo ituloy ti panakaibasa, wano ibasa dito surat ni pagayam tayo Sabina, agyaman tayo kariti sumaganad. Thank you very much kini Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121, J. Flores Street, Lawag City. Pagyaman na tayo ba po di TMT Construction Company, iti 48A Kabungaan North, Lawag City, babaeng ni Honorable Telwin Tapawan. Agyaman tayo di Pugad Lawin Carbas Aircon Service Center. Iti Balintawag Street, Lawag City. Imatmatunan ni Engineer Neil Jose. Thank you very much kay ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Ma'am Esmer Galisinao. Manibo na po di Barcelona, Pagilian ni Espanya. Agyaman tayo di June Floor Apartment. Nga masarakan ti Barangay 50 Butong. Dayain na po ti Northwestern University Administration Building. Babaeng ka na Mr. Aurelio Fiesta Jr. ken ni Mrs. Florentina Dadula Fiesta. Pagyamanan tayo pa iti Cherylyn's Crispy Chicharon nga magata nga po iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Babaeng ka na Mr. Henry Valledor ken ni Mrs. Cherylyn Jacinto Valledor iti Santa Maria, California, Estados Unidos. Yaman tayo ken ni Mr. Victorino Pasqua, Manipuri Jai, Honolulu, Hawaii. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Gem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman napasdek.
alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada dito yung Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, hindi pa nakagatang di ka sa pulen nyo, kadag hindi patakdiryo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno ka sa pulen nyo ti opisina, di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Subarod pasit ti barangay 50 Butong di Siyudad Tiluwag asilig ti mga to bridge nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. Blue House Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa di cottages adan pa ti shower rooms. Blue House mismo Akalaya Beach di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem kag tegikwa ken di nagserbi ka na kayo umno a lugar pare ti dinto palipatan na parang titipon gaputa si degi di baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga kabudar ka na kayo ti Blue House Beach Resort masarakan di barangay number 37 Kalayab Lawag City kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort adan ti makaawis nga glawlaw intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963-000232. Blue House Beach Resort. Laglagitan nyo po bagayam nga nang rugin, tinaydaklan niya promo, ti The Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Mang rugi pa det nang rugin dito apo di Marso 1 nga pangabakan nyo kariti kakadakkel pa premyo. Amin apo nga mapan agukupar agupa kariti cottages ti Blue House Beach Resort may kanda apo di chance nga mga bakit kakadakkel pa premyo. Mentras apo nga nagupa kayo ada insigida nga maipaay nga maysa nga Blue House Beach Resort t-shirt. Kada kayo nga nagupa. Then maikan kayo apo iti raffle ticket gagayem kay kamsat. Awan sa bali aramirin nyo, kari di raffle ticket, pirmaan nyo apo, ikuha yung nagan nyo, address, ken phone number, gagayim kabsat, dinikatin nyo di stab, ilubot nyo di stab apo, kari di tambiulo da, hanyo pukawin apo, di DJ coupon, gaputa DJ to apo, ti mangi paniknik, nga da kayo, ti akinigem, kadi jay nga nabunot nga stab, gagayim kabsat. Dagiti prices apo, kakabsat ken gagayim, amin apo nga mapan may kan apo kaditi ticket when no raffle coupon may kan kay amin ti chance nga mga bak kaditi kakadakkel pa premium. Weekly prices tayo apo tallo apo digiti mga bak first, second and third mga bak apo digiti nga tallo kaditi agkakadakkel ti gatad na apo nga imported canned goods gigiyem ken kabsat. Then ada nga pula consolation prizes every week nga dati weekly draw gigingin ka sa nga pulo digiti mabunot apo sa nga pulo da nga mabunot nga umawat iti sag to 200 pesos each gigingin kay kamsat. Okay, then diti mid promo draw adanto promo apo ay uno adanto draw apo kaditi katengaan diti promo diti Blue House Beach Resort Promo Bonanza adanto maangay nga draw gagiyem kay kamsat umuna nga tsansa nga mga bakari dadakkel pa premium 5,000 ti first prize, second 1,000 is 3,000, then 1,000 apo iti third prize plus ada pa apo diti parlor games nga pangabakan nyo kaditi dadakkel pa premium. Kenti grand draw gagayem kay kapsat amin nga non-winning tickets manipud week 1 aging gana iti maudi nga lawas karaman to amin na po kaditi mabali na mga bak kaditi kakadakkel pa premyo. First prize is 10,000 pesos, second prize 7,000 pesos, then the third prize 5,000 pesos. Kenadu nga consolation prizes gagayem kay kapsat ti maipaay ka na kayo, babaen ka rin nagtagi ko di Blue House Beach Resort, da Mr. Rexy Buyat, ken ni Mrs. Nancy Buyat, Mani Budijay, Honolulu, Hawaii. Kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di gilubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae, shorts, t-shirts ken blouses,
Adu pa'y pagpilyan niya gowns iti babae, kastamet ten iti ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariri cosmetic products, ore jewelries, ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken ti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Papagayam nga tuloy nga ibasa diti surat nga nakaipalaunan tinapalabas iti biyag kinayat ni Pagayam Teo Sabina. Naglabas pa'y di kiti aldaw, Manong Robert. Ti amuki din no nagbalinen nga nalag-an ti rikna. Gaputa, nasurot ti kinayat ko. Ti panagtalaw ti kabsat ko iti pagtaingan mi. Ket saanin nga may raman iti anyaman nga ited ko nga ayuda, wenno pawit. Wenno pa nang ibaklay ko ti responsibilidad para kaditi naganak ka na kami. Ngem saan gayam takas lamit la dadagsen ti rikna. Jak maawatan no apay ng mabalin nga agar ari kanyak ti kunatayo. Wenno pagsasautayo nga napalpalit ti darang nga mitidanom. Manong Robert. Ngem nupay kasta pinilit ko nga linabanan ti riknak. Wenno asik iti kapsat ko. Adadakit di nga pinagarik ti gurak kang runaan na ken ni Rohel. Nga nagbalin nga kayanayat ko, sakbay nga inasawa na wenno kinatipon na kas asawa ti kabsat ko. Manong Robert. Iri ba naglabas di aldaw kabsat nga nagbali na nadagsen ti rikna. Dito'y nga naipakaammo kanyak babaen iti kasinsin ko nga mang tartaripato kadanana. Nga nagadi manen timon una nga anak daruhel ken iligaya. Ni Deburat inauna ket ti kano maikadwa ket iso lalaki. Inpas ngay di kapsat ko nga niligaya ti maladaga a lalaki nga pinanaganan da deto iti Angelo. Ini ba naglabas ti aldaw, nagbali na medyo na lukay kanya. Ti may paay nga, sustento ti inak, kabungarot na pimusay ti ama, paano Robert. Tilaingin, mang tartaripato ken kuana, ken kastamit ten ti agserbi kadakwada, ti papay ko. Timpasin, rason kabsat nga, medyo adda na urnong ko, iti masusweldo, iti pagpapaayak nga pagtengan mo itong pamilya dito'y Saudi Arabia. Plinan planok nga no makaawin akto ket mang patakdera kini sa bali nga pagtengan. Kayat ko ti pumanaw iti lugar nga ayan mi. Manong Robert. When deta ti planok ngamin ket amanganta, siyak to ti sentro di iti saritaan. When no tupi ko di iti karuga mi no makaawin ako. Gapoy tinapasamak kada kami kada Rohel, niligaya ken siya. Manong Robert. Enro brugikon nga pakpakam mo deta iti kasinsin ko katkat nga ni nana. Ket kinunana nga
Nakasagana ka nung tumulong, no kas pagarigan, gaputa. At dati na itit keng kwa nga lute, iti kabangi mga barangay nga yanda, ket mabalin nga isunto ka nun ti katangi. Immanamo nga kitidedi nga singasing ti kasinsin ko, ket dituyen nga rinugyak ti nagplano tapno ti kasta, agsubli ak metlaing ni pagilyantay nga Pilipinas. Nupay, mabalin nga jakpay maibaga kadagiti nga gundaway, no kaano, Manong Robert. Ini pa naglabas, wino pa nagtulid pa iti aldaw, nakadanon latta kanyak, digiti damag. Urin wadda akiti sa bali nga nasyon. Naipadamag kanyak, babayan mitlaing iti kasinsin ko, Manong Robert, nga mang tartaripato ken ni Nanang. Nga saan nga nasaya at ti mapaspasama kiti nagbaitan daruhel, ken ti kabsat ko nga niligaya. Jak amoy di no maasyanak wenno, maragsakanak, iti nagbali na pasama. Diyan mo idi no panunutek nga dusa da, gapu iti pananggulib, ken panangtalikod da kanya. Diyan mo idi no, enturong ti Diyos, nga daytoy ket agbali na konsolasyon wenno ragsak ko, Manong ko. Ngem no kasta nga agsarsarita kami di kasinsin ko no tumawagak, ket may istorya na ti sitwasyon na, saan na kasumungsumbat. Awan ti anyaman nya agaon iti bibig ko, dingdinggek latta di iti patpadamag ti kasinsin ko. Ngem iti na minsan mano nga kinasaritak ni Nanang iti telepono, kastoy di iti nagbali na balikas na. Anak ko, pakawanim ko man ti adim, madusdusan saan. Kankanayon kanumeten niya, agap-apadakin ni Rohel, numuna taduan di iti anak da. Maasyang ka kumapakawanim ko maidan. Dusa dan sa amit din, di mapaspasamak ka nakwada, gapu iti naramid na ka. So nga, di ka kumagpampanunot ti sabali. Pakawan yung mida, naglalo ti kabsat mo anak ko. Kinuna ni Nanang, ngem kastoy tinagaw at tiriknak nga sungbat keng kwa na. Awanin ti gurak ka nakwada Nanang. Mabalin nga, iso ti gasat ko ikanayat. Awan ti gurak. Nupay nasakit tinaramid na kanya. Sangkoy na nga kagura. Ngem ni kaanuman jak tupulos kayat ida na makita. Ure ti kabsat ko Nanang. Nasdaaw ni Nanang iti daydi nga balikas ko Manong Robert. Nagsangit. Pangaasim. Dududwa kayo nga kabsat. Saan ka di nga iso ti pangigapuan na miti. Ingganat tong palta ni maguram. Jak lakit di mapagtalnan to ti kararuak no siyak ti matayan ako. No jak makita nga kapya kayo di kabsat mo. Lading hitek na anang. Lading hitek ngem di ka mapagustuhan. Pangaasim, saan munton nyo ulitin nyo idawatan ti pamakawan niligaya kanya. Pangaasim na anang ko. Aldaw, Manong Robert. When kabsat ko siguro gapu itinaduras nga teknolohiya ken siyensya. Saan latta nga maisina digiti damag kanya. Dimmegdeg ti sitwasyon daruhel ken ti kabsat ko nga niligaya. Agingga nga iti kanumaysa nga aldaw. Napaninbati niligaya digiti duang anak na iti balay. Dagitoy kat Debora ken ni Angelo. Nga ni Angelo idi ket awan pay ti makatawen. Manong ko. Daytati insigida nga intawag kanyak ti kadkadwa ni Nanang iti balay. Ket kinunana nga maas-asyan ka iti kaannakak.
maasyan kanunay aglaloy ti buridik. Ngamin ket saan da nga amun sa dinno tinapanan ni ligaya. Ken uray met ni Ruhel ket nagpukaw kanumetten iti lugar mi. Manong Robert. Iri ba nagsarita mi di kasinsingko ditoy nga nakisamang ni nanang ket kastoy di iti balikas na. Anak ko, masya na kunay ka di iti apo ko. Masya na kunay gabuta. Awam pa iti makatawin ti buride ka ni Anghelo ng pinanaawam met ti ligaya. Ibaga na nga sublianan na idang saan met ti naging gangan nga nagwaras ti damag nga. Uray ti nakaputot keng kuana nga ni Ruhel ketawan. Diyak amunoan niya ti aramidi kanak ko. Pangaasim, tulungan na kami. Wen nanang, tumulong ako. Ginunak manong Robert gabuda Jack kayat. Nga mapaay ti kalikagom ti inak para ka rin uping. Dito'y nga binaliwa ka kinasarita ti kasinsin ko. Get kastoy di ti balikas ko. Nayunak ti sweldo. Lakit di. Tanipatuin nga naimbag di tinuang uping. Aglaloy ti buride ka ni Anghelo. Mga asim awanin ti sa baling ang pangnamnama ka mangkita ka nakuanan no sana sika. Agsubadak to ang ingana ti kabalina. Agkarika ko mga di mo baybayan na giti upin. Balikas ko kabsat nga kasla malunag iti riknak. Iti pan nakaibati di giti anak ni ligaya. Iti mismo nga pagtaingan mi, Manong Robert. Daytoyen tinurore di agisem karidi daan na lugan wenno di maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho. Malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Adtoy ni Engineer Nel Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no kamang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na, then ag-misto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na, Mang Robert. Ketlo barado. At ag-barado ka DJ nga system, aglalo ka DJ filter nga po nakaisuti, filter, kagigiti rugit DJ air conditioning system, ket ada tendency na nga ag-high blood iso na, maperdi DJ puso ti tao, maperdi men DJ compressor no ka, Mang Robert.
Manong Robert, sa awanin ni konsentrasyon wenno panunot ko ti kabsat ko, pakairamanan ni Ruhel. Nagbalingket di nga, konsentrasyon ko di dua nga kaanakak. Nga kasla impaampun latan ti kabsat ko kadananang ken ti kadkadwami ti balay nga kasinsinmi. Ditoy nga, maayayo ak tunggal, tumawag ak gaputa, mangmangig ko ti buses di ubing. Kasla nagbalindan niya rayaw iti, medyo mala impyerno nga balay mi, kada iti mununa nga alaldaw, Manong Robert. Dito'y nga rod nga nagkonsentrara kiti panakapadakkel di iti dua nga kaanakak. Awan meten ti nagbali na damag no sa dinno tinapnapanan, ti amada ken ti inada. Ngem adda di agkuna nga saan da nga nagkuyog ken sa bali tinapananda. Wenno agduma tinapananda, Manong Robert. Dito'y nga napanpanunot ko nga parte nga tadeto iti dusa wenno na ipaay kadakwada babaen iti pananggulim. Nupay kasta pinukaw ko day di nga panunot kabsat ko, ket indian adadnak nga tinaripato wenno impaayan ti atensyon dagiti dua nga kaannakak nga adday ti balay mi kadagiti nga alaldaw kabsat. Naglabas pa'y ti tallo at tawen, Manong Robert. Agtallo ti tawen idin ti buridek nga ni Angelo, idinto ta ni Debura, ket agtawen met idin, iti sumagpat alima. Dito'y kabsat nga nagdesisyonak nga agawid, iti pagilyantay nga Pilipinas. Naragsakan ti ina kinibagak nga nakapanunot ako na nagawid. Ngem nuwen ken mabalin ket saan nakaagtaro si balay. Ngem nagpakpakaasi ti inak nga agawidak iti enna gabuta kailiw na kunayen ken saan nakamapan iti sabali a lugar wenno sabali a balay. Dito'y ngayon palagip ko iti kasinsing ko ti lute nga adda ken wenno adda iti mismo a barangay da. Ngem kinunana nga binilin kanu ti inak nga saan na nga ilako kanya. Kayat na nga, agtarusak metlang iti balay mi, iti panagawid ko Manong Robert. Dita kabsat nga pinagustuak ti inak, nga minamangan ta pagbabawyak tumanen, nga kasti naramid ko nga sana panagawid, gapoy di pan nakapasakit ko, iti pimusay ti amak. Nga kasla masidir ini ti konsensya, Manong Robert. Nagpakadak nga rod kaditi amok nga agawidak kiti pagilya na Pilipinas. Dayta kiti tilas uden tinem nga tawen nga kaadda kiti Saudi Arabia. Saan dakmet a pinawilan Manong Robert? Nagyaman pa kit diti amok nga babae ta nakapanunot akon nga agawid. Ngamin ket panpanunuten na kanumet ti sitwasyon ti inak. Ngamin saanen nga nagbali na limid kadakwada no anya ti pagtengken pasamak kanyak dita Pilipinas. Ti panangisukat kanyak ti kayanayat ko nga ni Ruhel, iti kabsat ko. Ti pan nakatay ni tatang. Ken iti agdama nga sitwasyon ti inak, Manong Robert. Dito'y kabsat nga saan ko ngayon pasigurado no agsubli akpay wenno saan. Isu nga one way laing nga tiket ti ginatang ko wenno pinagatang ko kadakwada. Ngem kinuna ti amo kalalaki ken kastamet ten ti babae. Nga no makapanunutak nga agsubli ti lasod ti makabulan, pakaamwa kida, Manong Robert. Kasanganan papagayam nga ituloy ti nga ibasa, deti surat ni Sabina, agyaman tayo ka di sumaganad. Agyaman tayo ka ni Dr. Alan Thailand, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121, J. Flores Street, Lawag City. Pagyamanan tayo pa iti Cherylins Crispy Chicharon, iti ground floor ti San Nicolas Public Market, babaen kada Mr. Henry Valledor, kani Mrs. Cherylin Jacinto Valledor.
Maraming salamat iti TMT Construction Company, di 48A, Kabungaan North, Lawag City, babaeng ni Honorable Telwin Tapawan. Pagyamanan tayo pa iti Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center, iti Balintawig Street, Lawag City, babaeng ni Engineer Neil Jose. Maraming salamat iti June Floor Apartment, iti Barangay 50 Butong, iti Lawag City, babaeng ni Mr. Aurelio Fiesta Jr., kan ni Mrs. Florentina Dadula Fiesta, iti Honolulu, Hawaii. Maraming salamat Mr. Victorino Pasqua, iti Honolulu, Hawaii. Thank you very much Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte. Thank you ni Ma'am Esmer Galisinao, manipod di Barcelona, Pagilian, nga Espanya. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar ang pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa di shower rooms, Blue House mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputan na saya at ken manakigayem kag tegikwa, ken di nagserbi ka na kayo, umno a lugar, pare di dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay, bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo, ti Blue House Beach Resort, masarakan di Barangay number 37, Kalayab, Lawag City, kukuha kinamat matunan ka Mr. and Mrs. Rexy Buyat, Blue House Beach Resort, adan ti makaawis nga glawlaw, intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Para reservation, tumawag ni cellphone number 0963-000232. Blue House Beach Resort. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juice-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Nakasangpetak nga ro di pagilyantay nga Pilipinas, Manong Robert. Ngem pinilik ti rabii nga idadateng iti banaymi. Wen jak kayat nga malawaganak nga insigida, ket makita dakdag iti tao. Pasado alas 8 idi makagteng iti balay. Insigida nga inarakop ko ti inak, idi mailukat ti ridaw. Wen mano, nairot nga panagin narakop ken nagarubos digiti luami. Mailiwa ko na yun ken ka, anak ko. Mailiwa ko na yun ken ka. Agyaman ak ti Diyos ta, nalawlawagan ti panunot mo. Agyaman ak ti Diyos ta, awan ti pagtingkin pasama kini panagbiyahem ket nakaawid ka nga si sasalunat. Balikas ti inak.
Dan dinidyak may isngaw ti balikas ko Manong Robert. Ngem kinunak nga, mailiwak metken kanana. Kailiw ka unay eh. Imasidig ti kasinsin ko nga, pinusgak nga mang taripato itinak. Dagiti ubig, sa dino ti ayanda. Nakaturog dan manang. Ibagada itay nga orayin da kangem. Nakaturog damit din itay makagatas ni Angelo. Kasta ka di. Mabaling ko ka di nga kita nida. Kinunak. Dito'y nga naggeddan kami iti kasinsin ko nga napan iti na ito di nga kwartuda, Manong Robert. Inlukat ti kasinsin ko ti kwarto. Nakaidada nga duwa iti katre. Idinto nga iti baba kita da nakaaplag ay ikamen. Ngay sugayam ti pagiddaan ti kasinsin ko nga mangbantay kadakwada. Nakakakaasi ti langada nga awan man laeng ti inada nga mangkita kadakwada. Agluluken ti riknak, Manong Robert. Ket nupay matmaturog da masidega. Inyukrad ko digiti dua nga imak. Nagpaklebak iti nagbaytanda ket inarakop ko ida. Bayat ti panangarakop ko kaditi kaan nakak, Manong Robert. Nagarubos ti adwa luluak. Alisto ti pa nagtulid ti aldaw, bayat iti kaaddak iti pagilyan tayo. Ti makabulan ngayon paay digiti amok nga panagdesisyon ko no agsubli akwen no saan. Kasla maari katutak, Manong Robert. Adda mangigawid kanyak nga rikna, nga madamit mangiduron kanyak. Aglalo no makitak digiti kaannakak. Isuda ti nagbali na kang runaan na liwliwak. Iti panagawid ko, aglalo iti inuanangan ni Debura. Ngano awagan nakidikit, Tita Mami. Bibong biba tinasaong ubing kabsat. No adda kami iti grocery wenno sa dinumang ket isuna ti agpili kariti kayat na nga magata. Banag nga nakaayaywa kunay. Kasla saan metten nga naukukir tinapalabas mi ken ni Ruhel ken ti kabsat ko ani Ligaya. Nagbalin ket di nga mas adadda ti kinaasideg digiti kaan nakak kanya. Banag nga nagyamanan ni Nanang. Agyaman na kanak ko. Sa anak nga nagkamali ti desisyon ko nga agdiretso kamit lang iti balay. Amok nga numakitam digiti kaannakam ket malunag tirik nam. Sung agyaman na. Agyaman met iti Dios ta impangag na ti kararag ko. Ti kararag ko ang malawlawagang kababaeng kaditi duang umping. Nakasangitak Manong. Gapu ka iti balikas ti inak nga awan kanut sa bali apang namnamaan da kang runan ti pan nakaipay ti edukasyon ken arwaten pakairamanan nen ti pan nakapadakkel da no saan nga siya. Ngem no dadduma adday di ti panunot ko. Saan ka dilangin na malpas ti responsibilidad ko? Nagbali na responsibilidad ko digiti naganak kanyak. Ngay so tinangidurong kanyak tapno makigasang-gasa ti balasyo tao. Edad naman in duwa nga parswa. Nga ibaklay ko ti responsibilidad para kadakwada. Inton ka ano nga malpas na ito yung responsibilidad. Nga may pagpabaklay ti abaga. Daytay ti saludsud ko iti bagik, Manong Robert. Daytoyen tinurore digiti agisem kaditi daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho. Malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration.
Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, gem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti Barangay 50 Butong, diti Syudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Sa bali manen nga ibaklay ko a responsibilidad, Manong Robert. Nagdesisyonak nga agsubliak metlaing iti abroad, tapno agtrabaho. Tinawagak nga rod ti amok, tapno ti kastaket. May gatangan na iti tiket nga agsubli, iti Saudi Arabia. Nagpipinnakada kami kadagiti kaannakak, pakairamanan ti inak. Ngem ti lasod ti makabulan na panagbakasyon ko pulos nga dimi na sa pulan no sa dinno ti ayan ti kabsat ko aniligaya. Nga minore no awan kuma iti kalikagum ko amang kita kengkwana. Kasla kalikagum ko metlatta nga maamuan no anyan ti kasasaad ken no sa dinnon ti ayan na. Iribiyang ni Ruhel kasla na imimpinsan metten nga na itanem iti lagip ko, Manong Robert. Aglaloy di adda iti pakaamamuan mi nga adda kanon sa bali nga kakabkabalay nga babae ni Ruhel, kaya daday ti Metro Manila, kapsat ko. Nagluwasak man nga ruden nga nagsubli ti Saudi Arabia tapno agtrabaho. Panagluwas nga napnuan tinamnama, napnuan ka ipapanan. Nga ti masapulak kapsat ket para ka digiti kaannaka. Ngem nakaibati ak ti kantidad iti kasinsing ko tapno ipauna kiti lute na nga adday ti barangay da. Dito'y ngamin nga nagplano ak bayat iti panangkita mi iti lute, nga mabalin na patakderan iti uray anya lang nga klase ti basit a negosyo, ngamin ket asidig iti sentro, Manong Robert. Irikaddak manen iti Saudi Arabia nagbalin, nga inspirasyon ko dagiti kaannaka. Awan metten ti lubong ni ayat kanyak, ngamin ket jakon kayat ti masaktan pay. Jakon kayat ti makatungpong pay iti sa bali nga lalaki, a mabalin nga manggulib tumanen, kanyak, Manong ko. Kalpasan ti tallo atawen, nagdesisyon akon, Manong Robert, nga saanin niya agsubli. Pinalen niya pa nagpipinnakadami, kadagiti amok. Nakasangitak gapu kadagiti nasaya at ngayon pakpakita da kanya, aglalo ti amo ka babae. Di tamet ti din niya malpas ti pinatakder ko nga basit nga pagyanan ti negosyo, iti nagatan ko alute ti kasinsin ko. Rinugyak nga rin ti nagnegosyo iti pagilyan tayo wenno iti lugar nga ayan ti kasinsin ko. Ket minalem nga agawidak iti balay mi. May isa nga basit nga pagpapanganan tinang rugyak, Manong Robert. Nga dahito yung metiditi, pangalalaak itinayon, ti pangpaadal ko kariti dwa nga kaannaka. Da Debura ken ni Angelo.
maidor asak ti panag gadal digiti duwa nga kaannakam. Nakaturpos ni Deborah iti kina maestra. Idinto nga ni Angelo ket nagturpos met iti komersyo manong Ruben. Iditawin ko itan nga 50 ket innem. Kasla jakmet den malaglagip dedi nga pasamak nga aglalalo no makitkitak digiti duwa nga kaannakam. Nagbalin met den lang lalatan lagip ipasamak kada kami nga tallo. Ni Angel ay niligaya kay kastamet ten ni Rohel. Saan niya agparparang niligaya no may diti balay? Wenno saan ket agtarus iti sa bali ket umay nalaeng kitain digiti anak na. Saan kumet ngayon pilpili den ti bagik nga magipagkita ken kwa namano? Kami na manganta maungkat ti saan niya nasayaat. Bakit una yan ni Nana nga mabalin na makakita ti saan niya nasayaat nga relasyon mi? Ngem kaslain kariko ni ti bagik nga ure saan kami nga kita. Jakmet linipat ni ligaya kas may isang kapsat. Dito nga rin pagayam ko nga rekpak dito surat nga nakailaunan tinapalabas ko. Agyaman akteat mo nga nang ibasa nung may kariti dito nga programa. Dito pagayam mo, Sabina. Pagayam ko Sabina, just agninay di pa nagsurat mo, iti programa tayo tinapalabas. Maka-inspirar, deti nagbalin niya pasamak mo. Laeng, saan ka napagasatanin kinayat, gaputa saan mo meten niya. Engkas kaso pa, iti lubong ti ayat nga kaskunam, gapu iti pan nakapaay mo, ken parang gulip keng ka, ti kaya niyat mo nga ni Rohel, kang runan na iti kabsat mo. Ngayon magbalin ka pa ilay nga modelo para kanyak, gapu iti parang ibaklay mo, iti responsibilidad, iti biyang, digiti kaannakam. No pay digitoy ket nagtaod nga agbalin ko mga mangipalpalagip iti pan nakapasakit mo iti lubong ti ayat. Nagbalin ka nga natured na puwersa digiti abagam nga nang itandudo iti panang paadal mo kadakwada. Wenno panagsakripisyum tapnon ti kasta maiduras mo ida. Saludarang kapagayam ko sapet at adupay digiti tao nga kasken ka iti kinasayaat na iti pada nga tao. Teko nakarod. Dahil dito ako mga kaannakam, ti adadda nga mga ipalpalagip keng ka, iti pan nakapasakit mo, iti beneg ni ayat. Ngem saan? Nagbalin ka nga, nasayaat ka dakwada. Agingga nga pinaadal mo pa ida. Ulitek tagyaman, pagayam ko Sabina, di pa nagsurat mo di programa tayo, tinapalabas. Dito nga ro din papagayam, ngayon kang pumakada ka na kayamin na sa kapana, dahil dito pagayam yun ni Robert de la Cruz, iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinadali na ay nga malim ti Sabado, agyaman kami papagayam, tin kay panagbuya. Tinapalabas. Namulit yagdama babayan tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinaunig ken na sa emasugat. Tinapalabas.